Sini ya teman-teman, kita ambil dulu yang ini teman-teman, dump truck ini ya teman-teman. Langsung saja kita cemplungkan ke air bersih teman-teman. Oke teman-teman, langsung saja kita bersihkan teman-teman. Wow. Oke teman-teman, sebelumnya jangan lupa di subscribe dulu ya teman-teman, agar channel ini semakin berkembang teman-teman. Lihat teman-teman, sudah bersih. Wow, keren sekali ini dump trucknya teman-teman. Pelaknya warna merah teman-teman.